Bukhuk Sorola Tripura Women College o pori tongnai fourth semester o Onoghat bridge sakani sak saichungno bakhlai thwimani norok social media o bo nukkhna, hinkhe tei sawi bo mankhna, hinkhe tabuk phano bini mang kwthwino manyakho Monoghat bridge ni twima o, hinkhe naichuklai tongmani bo norok sawi mankhna. Hinkhe phaidi chwng tini full video nainailaino, chini bukhuk Sorola bahai khe thwikha, tamoni bagwi thwikhna, abono bo chwng sai manlaiano. Hinkhe video no puila chini paisa jora choyawi nai tongdi. Hinkhe puila sai manlaiano bukhuk Sorola Tripura bini kami hinkhe boro. Bini kami hinkhe Dhalai district Mono block bai khopjak DJ Giri parani hinwi bo sawi mankha. Hinkhe tei borokni achaisong hinkhe khoroktham, hinkhe tei bini babuni bumung hinkhe Sneho Kumar Tripura, bini babu Group D o chakri khlai tongo hinwi bo sawi mankha. Hinkhe chini bukhuk Sorola Tripura bo Agartala Women College o fourth semester o science nawi pori tongo hinwi bo sawi mankha. Hinkhe tamoni bagwi chini bukhuk Sorola Tripura thwina nangkhna Monoghat bridge sakani hinkhe phaidi, abono chwng kaham khe sawi manlaianai bini babuni bisingtwi. Exam rwgwi Women College o ang bo hamya thangmani 2 din thubujak. Joto checking teking khaijagwi khe ang Robbar phaila. Bwkhai exam tongkho Sombar o, exam rwi phaikhai ang bo phainai. Erpore khai jokhon chwng khai Robbar ni ai khai cho phaikha, bwkhai exam rwbai khai sari khe phainai. Sari phainai bo exam rwi paiwi rail station o phaikha. Rail se saro lainja 7:30 bajikha. Belai ang phone khaikha, "Tini ta phaichidi nwng bwrwi borok. Watwi bo phaijak. Khwnai doro phaichidi." Khe babu ang lai wngkha train bo ticket tai paila ha. Train saka se. Jekhe bo phaichino, hinkhe. Age bo se hai saka hinkhe doichi. Sopai ma se 10:30, 11 kasa kasi wngkha. Age phaiwi yang to mai mui sungwi ready khai tongjak. Mai tei chagwi kaham khai se thulaio. Age aikhai ang bo 12 din office thangmaya. Hamya, ani bo age aikhai 7ta ni somoyo mwkhang khorang sukha. Khe babu ang tini horo betha khe thupai ma se 12ta bajila hinkha. Tai kisa thurano hinkha. O chini bisna se kagoi thui tongo bo. Akhe ang bo 8:30, 9ta khe office thangkha. Akhe ani bwrwini bahanok Kokilimoni parani bo beraina thangkha. Ang nogo akhe o okrama je sabromo hamjwk thanai bo khe tini thangjanai kok. Obono manglai rwna hi bobo thangkha. Thangwi mai twi sunglaijak bo bwrwtho phaisa chai phailaijak. Mai twi chagwi ready. Alakhai o borok saikha aro mai mui sunglaikha. Akhai toktwi kisa nairaino chini ang nok saka dogano dogan tongo. Oro toktwi lanani hin thangmani twi khe kwrwi. Oroni phaiwi tai waisa twi ho kugo ri chung paltaiwi joto sajak bo. O banai bo sajak, borok bo sajak, o bibi rok bo sajak. Ta thangchidi no mui, mui bai jeto wngmani chalai sinai. Obo cho, dari phila bo. Auto mankha, auto kakai waisa bazar, rang bo kwrwi, mungsa bo kwrwi. Rang iya, bazar thangya ko, bujok se akol jak bo. Bazar phai se, oroni aro phirok phai ko. Bazar je do. Bazar thanglai se, lekha bazar ni phirok phai, o bridge o sopai khai, yang waisa, yang waisa, hai kaisa wng tong si. Ako bridge o bo kam khainai rok tongo. Akha borok bo nai tong pho, hai bwrwi, yang waisa, yang waisa, tam khai hinkhe. Akha onnorani bwsala, bo khe mwkhwtwng dogan rwgo. Bo bazar ni phaimani bo ringkha po. Ha, phaidi, phaidi, nwng re tama khai? Hinkhe thangya, thangya hinpo. Bo bo phaikha hiya, aro auto thaikha re thangya, yero Dumasara ni auto rok tong ble. Asakha phut pillar kasai ger khlai thang, khuksa chiriye. Asakha o ongor rok bo khabrung lai phaijak po. O samung khainai rok. Oro patta se kwrwi. Mobile location, tication joto naikha. Ekmatro bo college o kisa swi tlango. O swinai lekha bo waisa mot lege du aswk khe o Khartola se mano. Ang kiyono dos khaiya, ani bai ang bidai hinwi se swijak. Karon depression o klaijak swijak. Tamo depression bo? Depression o klaijak swijak tongo ta. 100%, iye, 1% bo ang basinani muchung liya tai. Oro swijak ta. Ao baidara mwnaisong norok kaham kheno khwna khwna chini bukhuk Sorola Tripura, bomo hai khe thwikha, hinkhe bini babuni khuktwino norok kaham khe khwna khwna. Hinkhe haino hai saphinai, bukhuk Sorola bo bahai khe thwikha. Hinkhe bini babu sal kisa swkang bini bara nogo thangmani mane bwsajwkno kaham kwrwng da tong, abo hai khe naina hinwi thangmani ta hwnkhe taini dino Robbar, Sunday, a dino hwnkhe bini babusong phungo no phai paikha para o, hwnkhe bo hwnkhe Monday ni sarigo phaisinai hinwi exam tongo hinwi bini babusongno sawi rohorkha. Hwnkhe bini babusong hwnkhe Robbar ni phungo no phailaikha, hwnkhe bini hwnkhe Sombar o exam tongo hinwi bo sarigo phaisinai hinwi sawi. Hwnkhe exam paikha hinwi Sombar ni sarigo no bo thangkha train ticket tanwi para o. Hwnkhe bini babu hwnkhe kisa hor wngkha hinwi ta phaisidi hinwi call khaiwi mana khairimani. Haiphano a jora o bo train saka o se kajak hinwi bini babu bai phone kok salaikha. Hwnkhe samani pore do kok kwrwi hinwi sakha bini babu phaidi ako hinwi. Hwnkhe bukhuk Sorola Tripura 10:30 o kaham kwrwng kheno nogo sogwikha. Nogo sogwi mai twi chawi kaham kwrwng kheno thukha, hwnkhe thumani kisa balukha 12:30 rok tamkha hinwi, hwnkhe phung ai bo doi bachaliya tei kisa thugana hinwi bini babusong thumani chuki o no thui tongo hinwi sakha. Hwnkhe bukhuk Sorola Tripura bo dipor jora o bini nogo bini baisong phaijak hinwi bono toktwi kisa paina hari hinwi bongni para gana o toktwi painani hinwi thangmani, hwnkhe phiyaba dugan bondo hinwi bo nogo phirogwi thangkha. Hwnkhe haiphano srapsani pore hwnkhe bo haino hai toktwi painani phaikha, hwnkhe bini baisong khe bono mana khaikha pho, ta thangsidi je tongmani abo baino chalaio hinwi, hwnkhe haiphano bo kok khwnaya phai paiphu. Hwnkhe phai paikha hwnkhe bo direct gari kasawi Monu Bazar jora thang hai khe bo hwnkhe Monu Bazar ni haino hai phirogwi bo o bridge saka o yang waisa yang waisa wngwi tongo, hwnkhe tei bridge o je samung khlainai rok bo bono naharwi chongkha phu khub banchi rinani naikha, hwnkhe banchi ri manliya phu je o samung khlai tongnai rok bo. Hwnkhe chini bukhuk Sorola Tripura mo hai kheno atomsa atkaisa bridge sakani bakhlai thwikha hinwi bini babu sawi khwnarikha. Hwnkhe tei bini babu sawi khwnarikha bukhuk Sorola Tripura bo thwina swkang kaisa suicide note swi kwlangjak hinwi. Mane bini ama babuno thwiya sini swkang swi kwlangkha, bo thwimani reason hwnkhe kaisa mane depression o kisa tongmani bagwi bo thwio hinwi sawi khwnarikha. Mane bo kebono dusi riya, kebono phano dusi riya hinwi. Hwnkhe sudu bo depression o tongmani bagwi thwikha hinwi o jaga o swijak hinwi bini babu sawi khwnarikha. Hwnkhe bukhuk Sorola Tripura ni tamo depression tongna, bomo hai depression tongma bagwi bo aswk khe sak sakno thwinani nangkhana, abo norokno comment khai sadi, norokni uansukmung tamo? Hwnkhe Dophani Kwthang TV ni bisingtwi joto sikla sikli pori tongnairokno ani kaisa koimung. Tamoni bagwi hinkhe nini ama babu aswk kosto khe chwraini simi poriwi torwi logwi joto kisu khoroso khaiwi nono ador jotno khaiwi maya khaiwi twiwi poriwi torwi logwi rwmani pore se mo hai khe buma buphano khibi kwlangkha hinkhe bini buma buphani bwkha bomo hai wngno norokno kisa uansugwi naidi. Mo hai rok suicide rogo thangnani hinwi kebo ta uansukdi, nangkhai bwkhao jit nangwi poridi, depression tongkhai nokni borok bai kok share khaidi, nini friend rok bai phano nwng share khai mano, hinkhe tobo thwinani digi o ta thangdi, suicide rok hinwi rok ta uansukdi. Obo kaisa Dophani Kwthang TV ni bisingtwi norokno advice rwo. Hinkhe joto Dophani Kwthang TV nai tongma bagwi belai belai khe hambai.